encima, tengo ganas de cena y mi chispera. madre siempre me decía que se me daba mejor hablar que cantar. Por eso intento alargarlo lo Y más. estar callado ya se te daba genial, ¿no? Eso, el silencio siempre mejora todo lo que hago. Venga, Aitor, cuando quieras. Puede ser. Bueno, la canción que voy a cantar es sobre internet. Se llama Internetízate. Internetízate, sácate el cojín de la boca, aprende como en Ratatouille a usar el ratón sin un pelo en la sopa, con la mano izquierda, ¡qué pillín! Empezó hace unos 15 años. Yo me emocionaba hasta con meterme en la página del Pizza Hut o ponerme Zeus o Afrodita en un chat. Los JPG se abrían de arriba abajo. El Messenger estuvo de moda. De hecho, hablaba más que con mi madre. XD, LOL, Simnot, a que soy más sociable que en persona. Es cierto, Aitor. Quedamos para Internetízate. Control al suprimir que viene el jefe. Si buscas algo sabes tú, no seas mequetrefe. No lo busques nunca por Yahoo. El wiki mató a la Encarta y al Larus. Me bajo más música que Teddy Bautista. Con el caza y el emule parezco un autista. Algunas pelis se me bajan por error, te lo juro, Los escotes del 20, los kikis de Badu, los hashtags de Twitter, te controlo por Facebook. Y si te echo de menos, te hablo por Skype. Y si te echo de más, un follow de goodbye. Adiós y que futi. Oh. Internet y